مرحبا شرماي دلال وشرماي بمارك چه رونا از یقی کنو در حق سیاست را محتویر چیزا فقال نیکو اما ایر از وازنو بنه در حق سیاست را قال بكير إنسون ما تقد سياسات فهمكيو وقي إيرواج ولات ما أنحي هو بين ظلم كاروت إني أزوازانو بني إفادة بكير از قيلو زون مات زون دايكي خود إني إفادة بكير أياك أنزو زون أي بيشك مفهم بكير شنيا أنا vizyerini pere cuyên me biraşt, derheq in süreç peyîn û meseleyê Kurdî ser, hat sebena Sunnî bena ma hêk derheq eyra geşterîkên xalkên Perskên ina mifehm kerda polîtîkê welat yûniş fehmiya, polîtîka jî hê yûniş bû merzên. Eya yûnişê xwest pûrê toplum wazên xwe kaşik. Hêverî ez şima re enevac samimiyet in hikûmat dîst şima çend trayînokên, şima çendên êşkên vaj in hikûmat ê êşken yo mesele helek. In hikûmat hatûnok sêr erdûna yo mesele hel nîken. Vîstîrî serrî xwe seken, sade xwe welat pûrê sîstemek xwe bingehê anayasa tirabûn. Sîstemek xwe sêr anayasa wa girdeyî xwe geren eyê timûret da timûrîs. Pûrê sîstem cumhuriyet yo hetra da timûr. Ê reş eger euro û TL enhey yo ferq tê virazyo se ina niyazûnera niye. Ina yo duşmenek ho zerret inê bi taybetî ho organîze ker. Çinire in ez vûno? Inira vî sercwaber hîrî sercwaber wextek ez hema Ewropa nivê jêbû me înson geşterî kirdin pîrîn inqe divetin ez şin û pûnc şeş sêr xebitîyeno û behecî ez dûm pirê yên welat xwe kê xwe yo bû xwerbirasan û nizûn heywanîken we nizûn çine. Ê reş şima yeqê bikîr se ço înson hîn pê ser agirayîş düşmüş nîbe. Yani zengin dünya biz nişken pê ser agir. Nişken pê ser agir çünkü sosyal düzen xerrebneya em dizdû. Ama ena dizdê sadece mal têne nî û ena dizdê bütûnê însaniyetiyê înson dizneya û modê înson dizneya. Ez inê şima re bac se sercwaver tira Kurtuluş Savaşê, se sercwaver herb îstiklalê ew duşmenek çare me parçe welatê û me sêr milletê Anadolî qeylib Anadolî biyer bîn dest xwe. Qarşû em duşmên Zazê, Kurd, Laz, Tirk û me pîhet rih xwe da, gûn xwe da, con xwe da, her çi te xwe da ci ew duşmen tibere diver da. Bîn sömürgê duşmên nişe. Ez inê şima re vûno eger me bişîn bîn sömürgê duşmên o wext yani pîrîkûn pîrbayûn me o wext vîn kirdîn se û eg me bîn sömürgê herhangi bir yo welatek şima hêv vînên yeqî bikirî em hey xirabe nomên welat ma ser. Ena duşmenetîk in hikûmat vîst hîrî serê hokerina welat se sercwaver duşmenek hethetê welat girida eyên ra dest qat, se qat hîna daliko, hîna ahlaqsiz û bêahlaq û çünkü çinek howazen pûrê bedêl xwe dûn. Xwe kenîz milletê me hema duşmên xwe fehm neke û esil duşmen ho zerrê kê welatê dît. Inê ez wazano şima fehm bikir. Eyra yo bine tarîx inê ez şima re akir behecê ez hûn yên ser cûyîn vizêrînê perê. Wextek in herb îstiklalê Anadolu xwe îlûn ke, bamsızlığê xwe îlûn ke, anayasayê xwe viraşt, repûplîk sîstem hart, repûplîk sîstem wextek hart û hayt Ewropa hema timûrdeyê be. Yani in medeniyetek ê reş ma milletê ma welat ha Ewropa tê cûyana, in medeniyet hema Çînyan be. Ew medeniyet wextek Tirkiyeyê înşa be. Tek yo mînakê yê ez bît pêşmanbêj fehm bikir wextek Repûplîkê Tirkiya viraziyê
vistîrî ser ra pê hema Repûplîkê İtalya tevraziya. Ê roj welat ra pyorê eya milletek ew zulmik ha eya millet ha vînena, eya millet ha xeyal kena en welatet yanî ena cumhuriyetet bicû. Qê vistîrî ser cewapê hema viraziyê ena Repûplîkê İtalya. Yo hatras ruh xwe yo bine bingehê xwez anayasê Tirkiye ra gena. Ez înê şimara vaj eger welat ma qêdê anayasê Tirkiye wextek virazî qêdê eyê hereket bikerdîn se û ew hikûmatek Menderes ra hatû êr hê duşmanetîkên hal û hemezê dewûm kên eger eyê Çînê bîn se ê roj înê rin bizûnê ma macîrê nikerdînînir yê min ê zaron mat macîrê vaj xebat vaj û museyîş akademî xwe û min ê zaron mat Musên yerê na û min cê xwed medeniyet xwed wereb xwe înşa kir. Ê roj rî dunyat ew duşmanek hetetê in welat viraziyo û yanî tarîxê de hema ena duşmanetî ena milletir nû meya nînes. O qede ahlaksız, bêahlak yo yöneticî ho ocad. û têna nû pyor eyek tira yînûkên pyor eyekê hetetê yet, pyor eyek hê cîr peçete tê pişên yani yo hetra hîn welat toyê nîverdo. Ena yo eybê milletê Tirkiye wa. Yo eybê milletê Tirkiye wa. Qê şimezûn wextek anayasa newû viraziyê Cumhuriyet Republik sistemî pê köy enstitûsî gereka birasên her yo dew, gereka her yo şûne, her yo înson ey dewû, gereka beşkên fehm bikerdîn, ena Cumhuriyet sistemî çinê ye û wereb çinê ço rê dûn pê ew merdim temsîl bikir parlamentod hikûmatê nizû kumca. Înson gereka em ê bizûnên köy enstitûsî yo nesil tik têne rasê. Enstitûyê dewû matiravac. Yo nesil têne rasê. Eger di nesil birasên se ê roj nû in dîst vîstîrî ser in welat ser enqede xayintiyê kerdin, duşmanetî kerdin. Nûs bütünê nesil in nûmûsizû hatû Menderes otiriyo tu wês îhtiyacê mas Çînê be. Otiriyo tu wês hîn Çînê wek tarîx siyaset Türkiye ceyhîn Çînê zaten. Normal şartû werî gereka Çînê çünkü din zaten ho bîn sistem devletet. Bütüne cûmî hê bîn garantiyê devletet. Bütüne xebatkar din hê bîn garantiyê devletet zaten. Ey ra derheq din ra yo siyasetçi lazım nî ki. Çünkü din talık etniyo. Din zaten o cûye. İtalya ê roj Republik sistem xwed qê enqede düzen hesta û qê aynî Republik sistemek tira vîstîrî ser ciwabe viraziyo qê yet ew sistem eya düzen çiniye. Ena kêmatiyê ew însonik rê dûn. Gereka ew înson vêr rê dayîş gereka bizûn Republik sistem çi qede xebitiye. Ew gereka bizûnin. Ê ra ez vûno enstitû dewû di nesil tik têne birastînin se ew înson dewû dîs zûnên anayasa çine ye, zûnên Republik sistem çi qede, zûnên rêyê xwe semit çinê ye ku gund bidên kûm. Semit dînya rê nidiyena. Bo ê roj bütünê tarîx Republik sistemê İtalya şima bûn cise tek yo partî derheq dîn ra nişkeye tek yo bûn bers. Nişkene tek yo mîtingîz viraz çünkü nişkene otur yo partîz viraz. Çünkü înson ene re hînînû nike. Dîn mi ho oca ho zerre kilîset bûn. Dezêm ek te mîtînset yên zerre kilîset mir xizmet ke. Sakın yönetim mi, biçim mi karar
mekanizması cameyer. Koro peruş maytya. Eira ez wazeno milletê me ene we fehm bikir, me pêsera eger bîye hûne bî cûyîn, dehe pêrs me bî, ez yeqekeno zafê zirind viyert cûyî, nizdê saet û nîm 2 saet, değerliyo xwecê mazo me. Pêrs me enqede miva enqede yo hikûmat vîstîrî serrek ho dizdêken her çi de welat, her çi de sîstem welat dotimyor. En merdim çiqede vatiyî periken ki ê reş ma xwe hêm muhetab gên. Aynî qêde de sercwaver Selahattin Demirtaş çiqede vose ez yeqeken ê re Selahattin Demirtaş guherib karakter xwe guherib viraştê xwe ez yeqeken aynî vateyî hala hemez geçerlî aynî vateyî dist ra eşken baş dist bir diploma wa eşken baş bir diploma û yani merdimek xwe di samimî bise ey xirab re ey xayîn re nîdersin zaten. Eyra Selahattin Demirtaş çiqede cesaret metraz yeqîkeno êra pê eger yo anlaşma virazîse Dem Partîs qedê MHP beçe en nûmîsî tepîşse ene rin bizûnî tûrê milletê me gereka Selahattin Demirtaş hesab bikir. Gereka weşteriyê bikir. Eger aqilî çînûse yo hetra o weşteriyê bikir ez yeqîkeno Selahattin Demirtaş vatê xwe ra pêser gom nîherse. Dîst ra bo dist hêverî gereka o dist gûn o hesab bid. Ji mezûn çend heyî çî dizno welat ra. Umude însûn dizne ya. Umude însûn. Yo enewa pêrs dînîz mivak welat mat ez yeqîkeno ji mezava xerîb nî in atmosfer ra en talan şîrketî inekşîn gerên altû, gerên bor, gerên niz û çinek vînse gerên pyoreyê pê zehîr a, pê talan a, pê weşeyîşa gerên coğrafyê me, tebiat me welik. Ez ene ji me re vûn zaf samimî yo duygû re ez vûno wextek gerî lewmên dewûn me serûn newê pûnc ûjir ez vûno ina me eşnewitî yani qehremantiye gerîlat me ina eşnewitî çine vetîn tek yo însûnîs bîye îzin pyorê qurûmû bîye pêrs xwe ma eştiş nîşken tek yo dar yo jat bibir. Yani yo merdim nîşken şor yo daristûn biqestin. Otir basît niya yo qurum cad otir nîşîn wî nişên. Zaf zaf ey qareqol işte qaleqol nizûn çinê semed eyna şîn viraştên yo hetras pîçûnê ortî hete tê ingilotîn. Ê reş ji me qiyas bikirse coğrafyê me hîn eyêznî wazan dihîrî heb kwar ku tik êşt ci de heb xizarnê destewa bütüne ey ormûno hanî bütüne ey rinde ey ku yo hanî qesne. Em çinê dizûn yo dar tik têne çiqede yo enerjî dûna ey heywanîk hete tê gerên çiqede yo oksîjen dûna ena dûnyayek me hê tê nefeskin enên hê qerefnen yani vûn wa nû heywo îtiya bicûyî nû însûn we îtiya ra oksîjen bûn hê gerên otir bikir. Hîn çiqede yo maaş diya cise yo însûnek yo dar rûneya şin yo ormû qesnen ho çera em cesaretî zgen ez hema çû fehm nîkerda. Em cesaret herûnû yani însûn ho zirar dûn xwe. Însûn ho lingê xwe birînin her yo darek ew daristûn cafranet birîneyîş. Eyb însûnî re eyb. Hîn çiqede rîn est bûn dadî babiyê xwe re. Ya enên yo têrbînî girota dadî babiyên çaret ra niva bî îzin dê wicûtî nîşken yo dar biqel bî îzin qurûmûn devlet eyînek tê akademî biyarneya bî îzin eyîn ti nîşken şên xizar yo dara şil hen yo dara pûnc şeş serrêyan. Yani enên yover hey genşîn. En cesaret kum doce bo welat me hê tar virkê het bîn res Karlova û Varto. O jat ez pyorê dêwicûn o cê eyînek cehd kiro eyînek ena rindêt yani pawtê tabiat xwe
ایا fedakarlığı yirmi az yo hatra pyorinir hürmet kano. İnsun gereka biyor en nokta hin nefes bibirnenti gereka devuç gereka o devrimig devra dest bekerda ew devrimig devra dest beken gereka tibun hêverî ey dewiç hêverî kê xwe re veş diber o dewiç bî ey daristûn bî ey heywanûn nîşken bicû. İnêz hêgerin ey zerrûn ma bir nefes verdi ki ey insan ma zaten kod bunalım ekonomi, sosyal, sağlık, adalet her tarafı kod bunalım. Yo hetra eyiz rekir itya en zerrûn ma. Şma zon sebiyo dünya çıkıdı ya. Eğer dest ser punca ser cevap غیار کردن شنو punşer ser xeptiyan بعضی یه گراناyan او مردم هن بیتی ایتیا کود قفس او ایتیا کود قفس نشکن شور ولاد خو وقت خو ولادیز خو قفست هو گیران ای قفس را خو برز انا قفس يعني يو هترا انا دشمنتك ينكردا انا ملات ما بيوريه كي يو حبس o hapsiz hem Avrupa hükümeti hem Ocak hükümeti. Yani niverdo çor nefes biyo. Eğer az vazan o milleti ma ve heveri düşman xu fahm bikir behce qedeyi nizdi hattu seviye rast hattu lapata peyin pret. Ama lapat kim trama verdi. Ev numusiz bilis hune vaçevli zerus nyon an dizd pil bayitena nyo. Wo ew namusizîn bîn eynekê hê in zarina hal û hemez hê nefes kir. Werê anayasê welat în nûmûsiz qina çete pyorê ye ê reç hîn tamam îdam çiniye ama müebbet gereka haps dibîniye. İkî înê gon rona haps dibîn. Hal û hemez eg hê حكم كنسة حالا مز هي إمزو أرزن سمت جغرافيا موا سمت طبيعت موا سمت حيوانون موا سمت يو كارم موا يا تك يو كارما بو كارم اكتفينين باي جيرن سر زرتلك ترافيجيانا سمت او كارم تكتنا أنا مسوزو بيورين از أي ولاد خورات ترك كنو فتلنن واز شركتون ينو طالانون ين بيا از وات دونو سمت يو كارميا bütün ana çete en namusuzu Oğladın yine ek yu karm nikin. Karm deveman nikin. Hin kıyas biki az için ra bahs kenu. Düşman tibaret niu. Düşman ho zerre velatit. Ni derseniz ha o karşı en talan şirketiz. Eğer mi fahm kerda az ovunse puncas hab en numusiz dazdu. Puncas nasser biyor. Yo mesele قده mühimatiye mesele kurdu vaj az پیاخولتیه ورازنو aynı وقتت ایا جغرافیا خود جویان ان کلتور خو ای شونن وی لأنا پیاخولتی کشتابین را دشمنتی نیه از چقدر اینو کنو ان مردم خمیر هوله کن از ان زونو دم پارتی ساجه ها وقت کنه وین ان نوموسیز دم شیش را از خونه وونو انه Dem Parti sadece ha vakt kenavin en numusiz dim şeyişra. Tek yolla pat guni men bütüne velat yer rezil ke ya. Seryo sayfa mı yani resmi gazete vonla çinek en numusiz imza ko ev mutlaka resmi gazete kun belub. Eğer resmi gazete takip bikiri. En ho çine hon nusen çine ho imza ker. En piyore isbat trapersiyen Nuşt yarış nume çölük izhatede. Nume ey bajarek heyatete çölük eyiz hetede. Çineo hattunu ev daristun o çi ben hani doğa alanı trabunla doğa alanı arda kerda bin kurum nomusuzu. Ey bin kurum nomusuzu kumek ho yetki dun en şirketun talanun namusuzu ve seyyin namusuz çıkadek kararnamak ava konusen anhay namusuz. Esken semet çölük ha bütüne tabiat çölük av namusuz o karar dun pioriz mayavine hiç ne el kararna eskire kararnama için zaten diploma için ya.
zaten diplomayı için ya sıba Phoenix'e şın yargı hever ver şeyiş yargı en diplomayı heveri on hesap ki. Otra be başlı ki. Yani sadece şıma aneyinu biki düşman en velat en pil ini. Ey wirde binur az yinu mekiri. Ez yedek lastik. O cibajan o binis kavut oğli. İniz he aynı merdimet aynı ke hekeke. Sakın trayinu mekiri. Sakın trayinu mekiri. Yez aynı seyi namusizi. Eğer bezun en kerdoğan şın karşı hakimse in namusiz engel be. Çok ben vabı peşte iyi. Sakın trayinu mekiri. Vistihiri serik en namusizu en yetkiye pilgro da خودست en velatek وما قد يو حالسه أنا رن بزوني فيستيري سرق ين شو راجي هما نيفنرت رزق هشتي سر ولات فابريقي هشتي سر ولات أي رنده أو تتينية أي جغارية أي فابريقية أي makine fiyata bu eğer şımagun bir ver fiyatı İtalya, Mercedes'e Almanya aynı vakte Türkiye'de aynı fabrika burası. Yani yo hatta zaten yo bin takip kerdin yo şekil zaten aynı araba betin. Yani ama kıyas bikirse eğer vakt ver republik sistemet despeki eğer rendik او cahdik eğer واشته modernizasyon gelişim nizun çine o eğitim o akademi en püreyi o rahrayın. Boş ma kıyas bekirse vistihiri serrik bütüne o rah tarih cumhuriyet en nomusuzu berna. Seke dizna be yo dist dizde خوره نشارمیان ایا کسینا فقط یو دست زاف یو چیرا ترسن ان مالک وقتی دزنا اخترا پسه به ایکی هو ای پاور اویز چنو یا روش ما قیاس بکیرسه امیر قاد یو حاکم جات دستنا bütüne sistem en kerdoğan ve inanılmaz yo derecet ve mal varlığı ho ben ziyad ve ana madiz çinya yani insun madiz ana çi en ho çara en hay malun de hef ma bir hesap kitabı bi. İki o adanlayan. Ev hakimiz ho bin dest amir ey benamus yinet. Ev ho zare dosye Epstein Trump. Bu beçe hakim tepişen. Yo hatras en karmacin numusiz düşman mawa, düşman welat Türkiye ve zerriyet juyan era anqede dest nusar. Yani dizdi xwara ayak diznan nişarmiyan bahçe çıqede war eye vejan o kumir xizmetken anena ben kutikiye ike ho ayeke. Bo enes maravaj eğer en kerdoğan vis sercuaver mavaj yobene iradeyi estası Visser cevabet yobne insoneti dedi estiyası. Eğer hin ayas şuniyet çünkü hem karakteriyel hem düşünsel hem habateye hem politikaya hem akılya hobbindest ay numusiz sarsulit. Eğer en hin nişken yani boğazız hin nişken hole bekir en velatir. Dikkat bikiri o düşman xu bisanaşni heveri toyni ben. Toyni ben. İnsan az yakın nikano ana ra zaf xarabiz diye fakat او insanis roj mutlaka yani lengon khusar. Eğer rajma kıyas bekirse tek yo sendika çinyası. Yani bütüne velate tek yo sendika çinyası. Halbuki anayasal sendikal hakkıyız. İşçi gereka ve iştibar, kariye kubekir. Boş ma inun niken en hükümet ana deka حطونك شما دستريانا شما قن يو شكل بعدين اني يو اي تزون اي فيرينو يو تشان حبي فيرينو شا بعدين زاف چون نشكن جيبور يعني انا ياسا gereka devrek kur semed enina ana yasa gereka devrek kur ana yasas devrek kotiş ye insun rayana her insunu girdaye ana cumhuriyeto pe vatandaşıya ev insun eşken ana anayasa bıpav en nomusu zura.
حقی است هرچی خیر ایرا ان شرکتی که ازرون ما تالان کن ان شرکتیز he Amerika را merkez bazı xwe gel çine ya ana ew Emerxayîçek namussîz lec namussîz fekbêr xwe tek yo îzmarît nîverdan vîn cad vîn yo Afriqayî se yo xerîb se vîn cixare heşt arcad ku tu gur telefûkan hûn fekbêr xwe o îzmarît pê zwar re pê ser dûn girotişk ki heqa gereka îzmarît zaten nişken berz erd kum ben we bib ama yen coğrafyê mat tabiat ma ken wel war vêşnen ken tar îkê enerji mara baş ê zerrê ma wext 90'lı 95'li şima zaf hol zûn ey kuê ma rêrê vêşin ama in rin bizûnî ew vêşeyîşîz yo hetra eya welîs bîn gibrê ey daro pûnc şeş sêr re pê hûnê eya rindê eya aşilê eya hîsê daristûn eya o veng ey mîrçikûn ey heywanûk hetetê eyet o zerrê ey daristûnî eya cad ma hîs kirdin yani çend hey bombeyişt ê zerrê ma wertê miyûn û miyûn sirf bombeyiştin vetî we sacê bibêş ama em ê gon rin bizûn enek biya êr welat ser tarîxet hema duşmen in welat ser niyarda înê eya yani duşmen re dest qat se qat hîna xirabeha zerrê yîne em dizûn çiqede enqedî yo duşmenîtî viraziya we qerşû însunetî ma hema oter tu yê fehm nîk Sistem laiklik seriz ez ene var. Sistem laiklik Çinye binse eğer sistem Republike İtalyaz payını venertin. Eğer laiklik yuhatra garantiye insun akılya yereka verserşiyor. Yuhatras garantiye ev dinya gon xwat bicû. Ya kum zareki xwat nemaş ko ço omo خارج ببیو کومشو جومی از همان دستگیری سری به هر روز سرس به از وارشتین چهار پونج وقت گشتین فرنت خیبتین سرس به از جرا ویرتین من نماش خود جومید کردین همه اشین دنیاد ان جودو جورن ان جگ کم آیا صحت تشین بریو کرده یو انسان هوجات یا da چند تین انسان تی اشکن بین o قدیو جو رنده که جومی ما sıkıntı o medeniyetik mateciye. Nü David, nü Şöligit, nü İstanbul'ut mi kematiye diniyeti. Yani kematiye ihtiyacı din Çin'ye. Kumca Çin'e çıkadı bu varstinse o kadar tu ritüel koy kerdin. O her çiz hizmet bedib. Desmaj, nimaj, o atmosfer, ev rende. En püreye bin sistem garantiye devletti. Bin sistem garantiye laiklikti. Laiklik ana wa. Eğer azovun insun laiklik fehm nikerda eğer ho giren şeriat. Şeriat ama fehm nikerd. Eğer wazin tam şeriat fehm bikirse kitab min peyinet. Ev kitab çarin. Eğer eynek şeriat fehm niko sadece şeriat kekerd. Yani şeriat hama tam fehm nebiyo. Hatı fehmgeyiş laiklik mutlak ihtiyacı. Laiklik her cat garantiye insunya, garantiye davranış insunya, o garantiye ahlak insunya. Herkes verenet aynı hak yast. Çon nişken ay bin rahatsız bekir. Çon nişken ay bin engel bekir nizun çine. Niye milleti ma Avrupa zaten havinena. Tek yo zaf xeta bekirse, tek yo uyum ahlak o düzeni toplum nebse peynidgen goşigen zerre havalaniye İstanbul'ut nonre. Ocht hin çe xarabe xaynek vaştin ityanişka bekir
Belkêşin ê zarûn mawa ken yani. Zafiyê înson mesanaşnê. Era yo hat bînrez ez miletê mayê Ewropa ra ez wezeno enqede baş, sebina wa bib in kültûr xwe, in örf adetên xwe hatinok ji mêşkên modernîze bikirî, xwe bicûyî, zûn xwe en vêrnît pê enîna mîraz bigirî, rî dunya de en zengîneya pîl ew kültûrê ku meha war pê ye. Xwe zengînê kapitalizmê vîn mekirî, ez yeqîkeno eya çoçê nirastlena. Derheqê hinî behecî ma yona qalkên kapitalizm çiqede yo düzen viraşte feqet ma îkî ena dunya de eya mucizeyek en pîl hemat, ew zûn maw, ew kültûrek ey dêwin me ra me girot, me got wer eyên vê ji hatinok mêşkê eyînî modernîze bikir, xwe Ewropa dîs ti ber welat dîs bicûyî, zerrî welat dîs eynî qêde, hîniya qayîm yo şekil re bicûyîş. Festîvalûn çi six ey festîvalût kültûr, giyîm, kîlim, düzenê kîyî, düzenê qêdê dewû, çi zû ne pilas milas çi, enqede îne festîvalû dîs, enqede çîyûn neqiş neqiş o kültûr mez sergî kir. Siz zaf hol ben. Miqate xwe bê.